Ibunda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama-tama, kenapa kita harus merayakan Maulid? Nah, itu harus ada pertanyaan di hati kita. Kenapa kita harus membesarkan berkumpul seperti ini dengan makanan, minuman, wadai, nah, kalau kalian wadai, nah, banyu teh kada jua, kopi kada jua. Panas guru. Nah, handak banar minum banyu panas. Mau kemudian seperti ini wadai, kue macam-macam, kemudian minuman macam-macam, dan hari ini kita memakai pakaian nang hanyar barataan, nang bungas barataan. Kemudian tadi asyraqal dihiasi ruangan ini. Nah, pertanyaannya, kenapa kita melakukan yang demikian? Apakah ada dalilnya? Apakah ada tuntunan agama dasarnya? Maka ibunda yang dimuliakan oleh Allah, semua yang kita lakukan ini, semua yang kita kerjakan ini, semuanya ada dalil dan dasarnya sebagai tanda wujud merayakan hari lahir, menta'zimkan, memuliakan hari lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sebenarnya Nabi itu tidak perlu beliau memuliakan sidin itu, kita kada perlu, kita yang perlu memuliakan sidin itu. Kita yang perlu memuliakan beliau. Karena Nabi tidak perlu dengan memuliakan kita besarkan, Nabi tetap besar dan Nabi tetap kekasih Allah, Nabi tetap orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Orang yang paling ma'rifah lawan Allah dan junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nang perlu untuk membesarkan. Kenapa, ibunda? Ternyata dalam riwayat dikatakan, siapa orang yang membesarkan Maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka dengan sebab mereka membacakan tentang Maulid, tadi kita baca Maulid Berjanji Sidi Ja'far Al-Berjanji, kemudian hari ini kita mendengar sedikit tentang riwayat sirah baginda Nabi. Kata Imam Ali, disebabkan karena pembacaan itu, maka orang yang hadir, yang memuliakan, yang membesarkan, tidaklah mati kecuali mati beriman. Mudahan kita mati beriman. Nang kedua, tidaklah dia itu masuk surga kecuali bighairi hisab. La yakhruju minad dunya illa bil iman, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Masuk surga tanpa hisab. Nyamannya. Mudahan kita seberataan. Nah, kaya ini aja keadaannya nah. Ya kalau bahanu sembahyang, bahanu kada, ya kalau bahanu di pengajian kada mendangarakan ustaz, ya kalau bahanu aur baurunan, tapi kena masuk surga bighairi hisab barataan, insya Allah. Tapi syaratnya apa? Membesarkan, menta'zimkan Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tanda orang menta'zimkan baginda Nabi ini, tandanya tadi juga? Ya, seperti kita tadi, ketika kita mau berkumpul di sini dengan makanan, minuman yang seperti ini, pertama kenapa? Rupanya ibunda ai, dalam riwayat dikatakan bahwasanya Al-Imam Ma'ruf Al-Kharqi. Siapa Imam Ma'ruf Al-Kharqi? Ini mursyidnya, artinya gurunya oleh Imam Syari As-Saqati. Mereka ini ulama-ulama Allah, para aulia-aulia Allah. Apa ujar sidin? Dikatakan di dalam kitab tadi Ni'matul Kubra fi Manaqibi Ni'matul Kubra alal Alam fi Maulidi Sayyidi Khairil Anam, ujar beliau apa? Siapa orang nang membesarkan, nah, siapa orang yang membesarkan tu mengagungkan, bahasa kita membesarkan tu aruh, aruh ya Allah, nyaman banar tu, artinya merayakan. Nang kaya kita membesarkan orang kawin lah, dibesarkan kalo aruh supaya orang tahu, supaya meriah, memeriahkan. Kita selamatan, apa misalnya rumah hanyar selamatan, aruh baca doa selamat ya kalo. Kita panggili orang, kita siapkan makanan. Nah, gitu. Maka ujar Imam Ma'ruf Al-Kharqi, siapa nang menghidangkan makanan, kemudian dia itu membaca Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi alhamdulillah kita sudah membaca dan asyraqal, beparabut, tukang tabang kada melihat lagi sambil melihat nang mana nang paling ganal duitnya. Nang 5.000 kah tadi 10.000. Kada konsen lagi betabangnya. Melihat duit aja begantungan. Ya kan? Nah, kemudian siapa orang itu menyediakan makanan. Nah, hari ini pemakanan apa? Kemudian apa? Kemudian dia membaca maulid Nabi. Kemudian dia mengumpulkan sanak, jiran, tetangga, famili. Kemudian kata beliau apa? Kemudian menghiasi ruangan, menyalakan lampu, nah, menyala lampu. Kemudian apa? Dan memakai pakaian yang hanyar. Makanya bila maulid, ya, pakaian maulid kalau bisa imbah sudah 2-3 hari ditapas, harum-harum. Jangan baju dalam 5 hari maulid itu aja bajunya kada berganti. Pakaian yang baru ini sunnah. Wa labisa jadidan, memakai pakaian yang baru. Nah, mun kawa maulid inilah pakaian nang hibak dalam hari itu nang hanyar-hanyar pakai, niatkan membesarkan maulid Nabi. Cil ai, kerudung ni, mun kawa jangan sabuting aja sabulanan, kada betapas pulang dia aja. Artinya tidak, mun sabuting tapi harum, wangi. Kenapa niat menta'zimkan baginda Nabi? Pakaian yang baru, kemudian menyalakan bukur, adalah bukurnya hari ini. Nah, mati aja. Nah. Kemudian apa? Berparfum. Kada papa izin lawan laki, bah, ulun handak ke maulid, bah, niat menta'zimkan baginda Nabi, ulun berparfum, bah, lah. Ih. Harum-harum, wangi-wangi. Kenapa? Karena menta'zim, membesarkan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa jaminannya? Kelak dikumpulkan di hari kiamat bersama golongan yang pertama dari para nabi di surga yang paling tinggi. Allahumma ja'alna minhum. Amin, Allahumma. Hah? Kada gagampangan fadilatnya. Nah, lalu kenapa dengan minuman? Kenapa dengan makanan ini? Kena ada orang nang kada mengerti maulid ini, cil ai, biar dipadahinya bid'ah. Tahu kah pian bid'ah? Artinya bid'ah itu jadinya Nabi kada menggawi. Bila kada menggawi itu salah tu pang, dosa artinya. Nah, maka bukan semua yang tidak dikerjakan oleh Nabi itu, cil ai, bid'ah, bukan semua. Ada yang tidak pernah dikerjakan Nabi, dikerjakan oleh sahabat, tapi itu baik, menjadi sunnah nang baik. Nah, ini kena hati-hati pian di akhir zaman ini banyak fitnah. Kita bemaulid, kita betarbang, ini bid'ahnya berataan. Artinya pian ahli neraka berataan. Hah? Naudzubillah, summa naudzu, hati-hati di akhir zaman ini. Nah, maka yang gawian seperti ini, salafun saleh, guru-guru kita, datu-datu kita nang alim, nang dekat dengan para sahabat itu sampai nang bersambung tabi' tabi'in, sampai ke tabi'in, sampai sahabat, sanadnya bersambung semuanya, itu semua ada dalilnya sampai ke kita di sini. Apa yang diwariskan kita di banua ini, Datu Kalampayan yang dulu sidin berguru, banyak guru sidin itu di Mekah dan di Madinah dengan Syekh Salman Al-Madani, sidin berguru juga dengan Syekh Al-Mustafa Az-Zabidi, itu banyak guru-guru bersambung lagi guru sampai sanadnya ke Rasulullah. Jadi semua ada dalil dasarnya. Maka apabila kita maandak banyu kayak inilah, itu dalam riwayat disebutkan bilang, siapa ketika dibacakan maulid, kemudian dia itu napa, meminum air. Nah, minum banyu dulu. Minum banyu. Nah, air, kemudian air tadi diletakkan di depan itu, kemudian diminum air itu, maka faman syariba min dzalikal ma dakhala qalbahu alfa nurin wa rahmah. Nah, banyu nang maulid ya, kita niatkan tadi, lalu kita minum, bismillah. Nah, datang kopi panas nih. Teh panas, ya Allah. Merepotkan ulun, begayaan aja, Bu ai. Begayaan aja lah, pian yang mau ibu dari baik hati banar. Jangan diangkat derajat pian dulu. Kemudian apa, masuk 1000 nur cahaya. Apa nur cahaya itu? Dia nang hatinya tu katuju kebaikan tu. Dia nang hatinya bila anaknya lah diminumi banyu maulid, niatkan cil ai, lalu nang pintar-pintarnya pahapalan, pamasian, katujunya mengaji, katujunya salawat, ini nang banyu-banyunya, makanya diniatkan. Mun kawa dibuka nang handak niat tu. Ada dalilnya semua. Kemudian wa kharaja minhu alfu ghillin wa illah. Kemudian keluar dari hatinya tadi semua apa, ghillin, rasa nang kada baik, wa illah, penyakit, dan tidak dimatikan hatinya ketika dimatikan hati-hati manusia. Berkat apa? Hadir maulid, makan makanan maulid, minum minuman maulid. Jadi semua ini ada dalil. Dalilnya, وصل إليه من ذلك المأكول فإنه يضطرب ولا يستقر حتى يغفر الله لآكله. Siapa nang membaca maulid atas makanan ataupun minuman ataupun kemudian apa dari, nah, manis-manisan nang kaya ini, semua ini menjadi berkah. Berkat apa? Berkat maulid, berkat kita memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bahkan kata guru kita, bila kita handak berkah itu, jar sidin, apakah yang kita pakai? Baju itu, misalnya kita baca salawat, baju itu berkat dibacakan salawat jadi berkah. Nah, laki pian kah bila panyakitan tiupakan salawat, nah, ampih tu panyakitan. Sila, anak pian yang halus-halus bacakan salawat, berkah inya. Nah, maka hari ini beruntung, mudah-mudahan kita dapat berkah dan rahmat baikungan hari ini, insya Allah. Amin, Allahumma amin. Apalagi nang lakinya rahmat sudah. Acil, laki pian rahmat, kecil pina nyaring banar ketawa dulu. Dapat rahmat baikungan. Arti rahmat baikungan itu mudahan ada Rasulullah hidup di hati kita itu. Karena nang hakikatur rahmah, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Siapa rahmat lil alamin? Baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kalau orang, ibunda ai, di hatinya itu penuh dengan Rasulullah, di hatinya itu dengan mahabbah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu kuncinya di kehidupan ini sudah. Sabarataan kuncinya Rasulullah. Rahmatul muhdah, semuanya ia nang tanang hidup tu. Biar kada tapi baduit, amas banyak. Biar kada tapi baduit, amas banyak nilai. Amasnya di bawah rumahan. Tanang hati, ya Allah. Ya Allah. Biar kada bagaji sabulan, cuman sehari semiliar. Ya kalau ada barang ya, apakah? Tenang, karena apa? Karena di hatinya salawat, di hati pian Muhammad salawat, ibunda-ibunda ini. Di hatinya, nang sabulanan ini bersalawat. Niatkan ibunda, bilanya bulan maulid datang, kita memuji baginda Nabi, mentakzimkan baginda Nabi, keberkahan. Bercahaya muha sidin barataan ini. Nah, bercahaya karena pupurnya tabal barataan. Bercahaya kenapa? Karena nur sallallahu alaihi wasallam. Bercahaya kenapa? Karena salawat kepada baginda Nabi Muhammad. Nang pasti bila bulan maulid ini berkah, ya kalau berkah, barakat bawa ke rumah, kita niatkan. Bahkan ada ibunda ini lah, salah seorang syekh alim besar, masih hidup beliau di Mesir. Itu abah sidin, cara mendidik lawan anak sidin ni, khususnya ibunda-ibunda ni. Bilanya di rumah, itu kena mendengar ada acara maulid, sidin nang abahnya lawan nang anak sengaja kada membawa apa, kada makan dulu di rumah. Nah, itu. Supaya apa? Supaya abah sidin handak ketika maulid makan makanan maulid. Supaya anaknya apa? Minum minuman maulid. Nah, dan beliau alim besar, syekh besar. Nah, itu masih hidup beliau di Mesir. Itu beliau menceritakan gitu. Nah, karena di sana itu kalau orang maulid dibawa anak, kan kita ini dibawa anak. Niatkan cilai air nang pian minum, niatkan pisang ka wadai, mudahan anakku beberkah, jadi alim, jadi salehah, jadi inya beruntung bertuah, diniatkan berkat maulid. Ulun kasih rahasia lawan pian. Kenapa dalilnya cilai banyak? Riwayatnya banyak. Nah, maka semua yang hadir hari ini, mudah-mudahan niat mentakzimkan, mudahan niat memuliakan baginda Nabi, dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mati beriman, dan mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Amin, Allahumma amin. Nah, jadi yang pertama tadi dapatnya berkah makanan, berkah minuman. Nang kedua pulang anak ditiupi lawan salawat. Nang laki jua ditiupi lawan salawat. Ya, laki pian sakti jua sidin. Pian guring tu ditiupakannya. Ya sidin, Allahumma shalli Muhammad. Nah, akhirnya napa? Oh ya, nang luluh hati tu. Ya bahai, mun pian handak kawin, kana mama bahai mengawinakan, ha? Wanita salehah barataan. Ya Allah. Ya kan indah aja. Nah, nang itu salawat itu rahasia luar biasa. Pian bahkan apakah salawat, salawat, salawat jadi berkah. Ada kalau kisah, ulun tutup kisah ni lah. Satu keberkatan nang salawat tadi lah. Itu ada orang cilai, orang gunung, kada menyambat ulun gunung mana. Datang lawan guru, guru jar. Anu guru ai, ulun ni pusing banar hidup nah. Kenapa bini ulun aur sangit aja di rumah? Usaha ulun ngalih banar. Rezeki ini kakanakan kada kawa nukar susu anak. Macam-macam gawian, bahanu begawi, bahanu kada. Maras banar ulun, guru ai, ulun pusing banar, pumput sudah nah, hutang di mana-mana. Oh, baik aja, guru. Lalu napa ikam handak? Ulun, guru ai, sarah pian aja. Handak pian mandii kah? Handak pian bari amalan kah? Handak pian buat ke sumur kah? Tasarah pian aja. Pumput banar sudah, kaya orang pumputnya. Nasib baik pumputnya datang lawan tuan guru. Nah, jaka pumputnya datang lawan lain tuan guru, lawan dukun kah, lawan apa kah, ya kalo. Lalu apa ikam handak, jar guru? Ulun, guru ai, sarah pian aja, bari ulun amalan kah, supaya ulun berubah jua hidup ulun ni. Kaitu ah, ujar guru. Ayuha, mun kaitu teh, ikam handak amalan apa? Amalan tadi pang nah, mudahan ulun ni berubah hidup ulun. Ayo, jar guru. Imbah itu, Cil ai, ikam hakun lah kubari amalan, jar guru. Napa, guru? Sabuting aja ikam. Banyaki baca sholawat, jar guru. Apa, guru? Banyaki baca sholawat. Sholawat aja lagi, sholawat aja. Jar guru, pian bisa lah membaca menulis? Nyaman kutulisakan kada bisa, ulun kada bisa membaca menulis. Acil, kaya apa laki pian kada bisa membaca, kada bisa menulis? Misalnya lah. Lalu pulang baamalan kulir, sembahyang kulir pulang, kaya apa ya? Nah, mudahan di sini lakinya soleh barataan. Apalagi nang sudah soleh tadahulu kan, soleh barataan. Anak soleh, untung batuah. Lalu habis itu apa? Ujarnya guru, basalawat hakun lah ikam? Ya, hakun ai, guru ai. Apa, guru? Salawat aja. Salawat aja, guru lah. Ayo, bulik ai, Cil ai. Bulik ka gunung. Ayo. Nang asal kandaraan butut, nang asal kandaraan tu napa, rusak, bulik. Sakalinya 3 bulan datang, tit, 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 jar lawan guru, bamotor datang, jar guru jadi. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam, maka nyaring banar pulang. Ya orang gunung, ya orang bukit. Habis itu turun. Lalu jar guru, siapa ikam? Ulun, guru ai. Siapa nang semalam, guru? Siapa? Utuh Gunung, ya. Napa ujar guru? Ini, guru ai, ulun memberi pian hadiah, nah. Membawakan pisang, bilai. Membawakan kayu manis. Membawakan macam-macam hadiah mulai gunung. Apa jar guru, apa nih beda lain? Pian ingat kah lawan ulun, ulun nang semalam, utuh semalam nang membawa anu tu nah, nang minta amalan lawan pian, nang ulun pusing banar. Oh, jar guru, ikam kah, ingat aku. Napa habar ni hadiah gasan pian, guru ai, berkat pian ulun berubah hidup. Masya Allah, jar guru, alhamdulillah. Ikam lawan siapa datang? Itu, guru ai, itu nah. Lawan siapa, jar guru? Itu, guru ai, di mobil. Siapa, jar guru? Bini anum, guru ai, jar. Nah, di belakang itu. Cucuk banar, jar guru. Bini anum, bini tuha ulun mengawinakan, guru ai, jar. Jadi guru beruntung batuahnya ikam ini, jar. Jadi guru. Lalu habis itu napa? Aku ni, guru, nah, ulun ni handak terima kasih banar lawan pian, nah. Ulun ada sedikit rezeki gasan pian, nah. Nah, bagus menghormati guru tadi itu. Diingatakan guru-guru nang mendoakan gila banar. Lalu habis itu apa? Datang tadi membawakan makan senang hati. Melihat keadaan nang kaitu, jar guru, ini motor, motor siapa? Motor ulun, guru ai. Motor pickup, Cil ai. Motor pickup. Motor pickup. Apa gasan apa ini? Ulun bausaha, guru, alhamdulillah. Barang kena nang di Kandangan ini dibawa ke gunung dijual, kena gitu. Nah, akhirnya usaha ada lancar, meskipun guru masih kredit lagi, jar. Alhamdulillah. Lalu apa usaha ikam ini? Yaitu ti pang, jar, membawa barang tadi kena dijual di sana. Alhamdulillah, guru. Lalu napa? Ulun, guru ai, berkat amalan pian semalam nang pian beri. Apa? Salawat, masya Allah, jar guru. Salawat nang mana semalam lah? Aku kada ingat, ujar sidin. Salawat tu ti pang, guru ai, nang mana, ujar. Salawat tu ti pang nang mana, jar guru. Bacakan pang salawatnya. Salawat, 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 salawat. Salawat, salawat aja, Cil ai. Ya, itu aja lah, jar guru. Jar guru dasar utuh gunung ini. Ya Allah, berkat husnuzannya inya tadi, berkat apa? Sayangnya lawan salawat, husnuzan lawan Rasulullah, dirubah nasibnya, dilanjur. Apalagi pian-pian nang rancak baca salawat. Jadi kuncinya di situ, kesusahan, niatkan di hati kita. Apapun kesusahannya, letakkan bahwa mahabbah kepada baginda Nabi, cinta lawan baginda Nabi, banyak kita menyebut nama Nabi. Kemudian berusaha, Cil ai, meumpati sunnah Nabi, mentakzimkan seperti ini. Sayang kita lawan anak, anak ni titipan, lawan laki kita bakti, itu sunnah Nabi. Sunnah Nabi maumpati, laki kita pintu surga. Ini jangan akhir zaman ini melihat laki kaya melihat bidawang handak mangurukut aja tuh bininya. Nah, padahal laki kita itu pintu surga kita. Sunnah Nabi apa? Yu'azzimu syuraba wal fudala, menghormati orang tua, menghormati siapa? Menghormati orang-orang yang lebih tua dari kita, menyayangi nang itu sunnah Nabi. Nabi memerintahkan menjaga sholat, kita sembahyang. Jangan ke pasar subuh karena kada ingat lagi sembahyang. Lalu ditinggalakan sembahyang, padahal Nabi menyuruh. Nah, maka dengan kita menjalankan sunnah Nabi itu supaya hati kita terhubung lawan Nabi, supaya nyaman tadi dunia dan akhirat kita. Nah, mudah-mudahan dua ini dimuliakan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul di sini dikumpulkan di surga semuanya, insya Allah. Dan mudah-mudahan, ya Allah, berkat maulid ini sebagaimana dikatakan Imam Ali, mudahan kita betul-betul hati kita ikhlas minta ampun baginda Nabi, dikumpulkan kita di surga dan masuk surga bi ghairi hisab. Dan mudah-mudahan, ya Allah, kabul segala hajat dunia dan akhirat. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba nabiyyik wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu wa karrih ilaina al-fusuqa wal isyan. Waj'alna minar rasyidin ya arhamar rahimin wa ya mujibas sa'ilin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian ibunda-ibunda dan jamaah semuanya, minta hal minta ridha lawan pian atas segala kekurangan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.